ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯗꯤ.ꯑꯦꯟ. ꯈꯨꯃꯟ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝꯂꯛꯇ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯂꯩꯅꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯗ ꯇꯣꯡꯉꯝꯗ ꯃꯆꯤꯗ ꯆꯤꯔꯣꯟꯕꯨ ꯇꯧꯅꯔꯤ꯫ ꯕꯥꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯎꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯅꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯃꯦꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄꯤ, ꯌꯦꯡꯂꯤꯈꯩ ꯄꯦꯟꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯪꯕꯜꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯇꯥ ꯂꯩꯅꯝꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯒ ꯐꯤꯁꯥ ꯂꯣꯟꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ." "ꯑꯣꯍꯣ, ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ, ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ? ꯆꯪꯉꯧ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯣꯏ ꯍꯩꯔꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯐꯅꯦꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯏꯅꯦꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯞꯄꯛꯎ꯫ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯍꯥꯞꯄꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯅꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ." "ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ, ꯏꯅꯦꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ?" "ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯕꯗꯩ ꯃꯆꯨ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦ, ꯂꯪ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯪ ꯃꯀꯣꯟ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯐꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯦ." "ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ, ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯂꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯣꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪ ꯃꯀꯣꯟ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯩꯅꯝꯒ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ, ꯅꯣꯏ ꯏꯅꯦꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯉꯣ." "ꯐꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯅꯝ, ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯂꯝ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯨꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗꯅ." "ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ, ꯌꯥꯏꯌꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯅꯦꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ." "ꯂꯩꯅꯝ, ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯉꯨꯗꯦ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯜ ꯈꯥꯏꯅꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯈꯥꯏꯅꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣই ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯤ 10 ꯐꯥꯅꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯁꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯩꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯗꯧꯈꯩ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ." "ꯑꯁ ꯂꯩꯅꯝ, ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯕ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯁꯅꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯕꯜ ꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯣꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ." "ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯥꯈꯟꯗ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯂꯦꯞꯄꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ." "ꯐꯔꯦ, ꯍꯜꯂꯣ. ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯟꯗꯧ ꯂꯩꯔꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯩꯅꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯁꯪꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗꯩ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔ ꯐꯥꯎ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯣ. ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯤ. ꯏꯅꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ. ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ." "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯅꯅꯦꯅ ꯋꯥꯔꯧꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯆꯤꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯅꯦꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯅꯦꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ
ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯆꯥꯛ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯏꯔꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯝꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯏꯁꯧꯗꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯒ ꯂꯩꯅꯝꯒ ꯃꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯦ ꯀꯩ ꯃꯊꯦꯜ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯂꯩꯅꯝ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯣ ꯂꯩꯅꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯅꯝ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯨ ꯏꯅꯦꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯑꯒꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯅꯦ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯅꯦꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯟꯅ ꯃꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯏꯅꯦꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯕꯣ ꯂꯪ ꯀꯣꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯅꯦ ꯂꯪꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ ꯏꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯌꯣꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯐꯪꯉꯛꯄꯅꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯏꯅꯦꯗꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯕꯣ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ ꯏꯅꯦꯒꯤꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯤꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯅꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯊꯦꯡꯅ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯆꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯎ ꯅꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯐꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯁꯥ ꯋꯥꯗꯅꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯀꯣꯟꯁꯪꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯁꯦ ꯏꯅꯦ ꯏꯅꯦꯅ ꯂꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯌꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯅꯦꯁꯨ ꯂꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯝꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯃꯥꯃꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯐꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁ ꯏꯅꯦ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯁꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯅꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯆꯝꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯁꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯋꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯀꯣꯟ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯖꯁꯅꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯐꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯀꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯐꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯧꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯍꯧꯁꯤꯀꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯪ ꯐꯤ ꯁꯥꯏ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯀꯣꯟꯁꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤꯕ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯥꯛꯀꯧꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯆꯦꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯥꯇꯩꯗꯣ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯨ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯦꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯊꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯊꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯇꯩꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯁꯪꯒꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯊꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ
ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯤꯗꯣ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4-5 ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯐꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯕꯦꯃꯥ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ 이빠 라이네. 딸이보 사나래. 메미다 짝승덕이 센터리 아두가 마빠봉 무마이 억비라미. 이사 돈비. 나마디 까이드 짝그래. 바보. 이마도 개텔 판비덕이 인상 레이버 토키바니. 아두 바보. 아이기 겜타 레이비럭드라. 이사 돈비기부 까이기 레이드 네게. 레이네. 아도 이빠 이루 아무도 루톡루게. 이사세 남상 락박이 족태. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯥꯕꯨ ꯏꯔꯨꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯕꯨ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯣꯊꯥꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯨ ꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯍꯟꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯄꯤꯁꯤꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯣ ꯏꯆꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯄꯤꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ 이사 돈비 쏘쏘 포타오로 이빠소 포타오라게 ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯎꯅꯔꯨꯔꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯦꯃꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯆꯠꯅꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯒꯦꯁꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯦꯃꯤ ꯁꯦꯜꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ 200 ꯈꯛꯇ ꯄꯤꯔꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒ ꯆꯠꯇꯕꯤ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ 200 ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯄꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯌꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯎꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 200 ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯒ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯦꯃꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯦꯟꯖꯗꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ 이마 바봉 자에게 라이박시부 그리노 나 자기 그리 일한기노 농나 하라우나 차가워 잣가다바 놈이시다 그리 타모이 와한 비리바노 ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯕꯨꯕꯣꯛꯀꯗꯣ ꯑꯩ ꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯆꯠꯂꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ
Mama nanggi ba chawdagine sel khara hangukige. Ima, aigisu sel leye. Ma chawbina pirame tu sida leire. Mama chawbina piramliba sel ado chawngani. Madu ubada awaba kokpugum tayang-tayangi. Mama gi male kadai sel do mama paibige. Aduga horen pibige tahawneba. Asumna masabu pamladuna lambida tholaki. Aduga arakpa gari amada tongladuna mapamda laklami. Mapam yaurabada manaw amadi mapabungna Memibu nungsiba wahida machabu okpirami. Aduga imungda puna changduna wari sari. Pabo, thaba khara lepo, yengba yadre. Ado pabo, chakti imana thongiro. Thongi bane. Adudi pabo, nasa mateng pangzaruki. Chak ngana charaga nungaina wari sase. Asamna memi saksangda changduna mateng panglami. Ngayhaki matong chak suloiraduna. Makoy mari puna chak chaminarami. Chak toklaba matong. Ngasidi isa yawbugira khangde. Onthokna hawkhre ipadi. Ado isudi pukthalabo. Pupu, tu puksi chawdra. Chak mayam chaye adugini. Chawre. Isudi sakna marol ama nungshiriba. Ado isugi pupuna furit khongrau thonbidoribani. Ado mamada ningai tawganuko. Mabuk phabo oyuko. Pupu, aidi ningai su tawde. Ado pupu, mama di ne ningai am tawbani. Ngasai su ne ningai tawrini. He, malem. Ado na pupu da haino. Ipagi mimi. Ipa loina khangi. Angang na haidrabasu ipa loina khangi bani. Phare. Ado ipa yubi kholage ko. Namaga wari tawramo. Mapa thokraba matong mama macha wari tawrami. Ado ima, ngasidi ay halaroi. Nong nini sida layrage. Manaso laytho haire. Ado ima, ay yumduda haningre. Nongtigi magi yu thaksel pina ba hotnabada. Sadaw thunglabani ima. Ise, itaina khalidubo karino. Masaga se nungsiba masa khangraba jalaba. Aiga oiradine, thanga man thilaga hatkadabani. Nupi ni ngami haibagi matik mana taramdoido. Tombi, chumi. Adubo angangse. Mapa leitaba haibado oidoribane. Isi su khalibane. Ado iche. Iteina ka walagdri phau chalurano. Sida adum laitho iche. Asamna namit asisu haujinki. Mathangi namit ni. Memigi mayumdani. Sana thoido ayu hawgalakpada. Ngauri hawgalaga. Mamay taba thokpada tusinbadagi. Makok ado pibam thina kairami. Khudak aduda anakpada laiba hospital amada pukhatuna akaiba makok ado fotlami. Amaramda memi phatte hariba mapuroibado nungsiba phawrei. Maram aduna mama mapa manauda chatnaba hairami. Leihaninglabasу haijabadi ngamjadre. Asamna memi mayamda chatkirami. Mayam yaurabada sanathoi phamungda hiptuna lairibadu urami. Paraprap changlakuna kaidawre haina hanglui. Matang maduda sanathoina asamna hairi. Memi, aina famda yamna langkhre. Ngasidaidi ai amuk khana yu thaklaroi. Phattaba mayai kaba chinjak charubana ngasidi isasu ware. Nangbusu wale. Ado koksina kamaina tawrino. Miga khatnari ramoi tamo. Mimi khatnaba nate. Tusinbadagi nungda yeksilibane. Asamna namit asidagi sanathoi yu thakidre. Nongma hawkhibana mane thoibina Memita damak afaba nupa ama sembirami. Memita so manene sembiriba nupa adobo manaso yamna pamjaba oirami. Nupa ado wakhal fai puksel tapi. Laikai aduda magumbadi atangbani. Suba nombasu kalli. Mathamoisu sengi. Nongma mane thoibi Memita gi manakta laklami. Memita so nungsa yairaga langchaktuna leiri. Memita langcha iro nangbo. Ine
ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯔꯩꯔꯩꯅꯦ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯏꯅꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯅꯦꯗꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯨꯅꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯥꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ 이네 아이디 폰 슬레이트나 가나다 떨어뜨이노 아이나소 이마기 폰데이 마락마락다 떠오리바네 낭나디 마락마락 떠우자리바 아두가 마나디 미컵 코딩 낭기 콘셀 따닝바 보라 오나리해 노이네기 눅시 와리세 가나데세 폰세 럭실로 이네기니 낭 누파도 난톡다나보 헛나우고 맘미수 얌바 미나테 코일레 까이두다 마구mbadi tangbaniko laikaiduda korau haikrabadi loirabaniko ibema as ine hoeba nan thokdana ba hotnageba ando phone sidi piramganoba ai ine na nangbu nuksibagi ne ai haidana tawdana leiranu ine so thengkre hannaba tawrage ngaihak leiraga ne ma phone tawrakani wari sanaro apam pam da haining bado phongdok na roko asi hairam laga mane thoibi chatkirami ine thoibe nahak sa aikhoi ka mari kari su thokna basunate ine na aikhoi bu nungsi bi basa ai pele handak ma poksi gidi ine nahaki lamande tonsinduna lehorani ko asamna namit asidagi memita phone pairabanina korong makhoi anisu nungsigi ichel asum kana chen ba horakli asamna khangnaba chahi pharamdai ni namitugi nongdang tumlamdai korong na memita da phone tawrakhi memita tumaba kidoromino nangba kaishu tawdi hipthaba da ngairi ado da tondi tumaba memita nangnaga daton korokpasa nangsa khangno nungsiba phawri ado aikhoi ni sa ahan masan hainaraga hongshira natraga chensira daton chen badudi tanro yam lemna hongdongni hausik matam sida chen bado yam lem deba ado daton chen sidi hairakanu go isa se nungai deba as loire hoi hoi hairoi ado memita nangse karigumba aigi oiba phangaudraba mapumana khangsano daton wana hingba oigi ko as daton adumai haiganu ba aiso daton gidamaktani leidoise asuk yamna nungsiba sa ikai thibi oirubana daton da phongdoktabane ai daton ba yamna nungsi ado memita thankre potharo afaba namit amada ima hoi tharake sumaina laknana leibasa daton se ngoksna do mansileba hoi daton na phanina khanbada adam yai adode thamage ko daton asumna phone thamnarami adogi matong tha khra hojing khrabada korona mamada memita bu hainarunaba wafam phongdoklami mama so mamau kaido pamliba kawbanina masagi wafam dubu harauna yarami asumna numit afaba ama yenglaga memita bu haijaba laklami memita gi mama na inkhol da leiringai thongalam de changlakliba miwai khara du urami inkhol dei tholaklaga makhut cham tholaba matung yengduna leiri koraugi mamana asumna hairei yum sibu memita gi yum oibirabra memita gi mamana amu asumna khomlei mane karigi oirabano mayamna lingbirakliba sibo somse memita gi mama oibirabra mane hekta haibiyo inambe ma nanaw khurumjari aikhoina laklibase inambe amagi isa ningwal memita bu aigi imag oijarage haina haiba lakjaribani sanaraina lakliba korogi mama amadi mayambu mangolda phak thadana famali ibema
Ibema Memita, Taribo nangbo, Chalo lao, mi laiye. Mayam lakani khangdabana, ahaw athumsu sinhaudre. Masigidamaktadi ngakpigani. Karisu kaideda. Ado inambema. Yaragadi Memita bu ima oizarage. Aigisu, aini hek poksabi isa ningolgumna luna tawzage ko. Takpiriba wafamdo, aigi oinadi yamna nungaizare. Adubu, isagi mapaw amatang taraga, chapchaba phirepto lauminarasi. Aigidi isa nupisina yarabadi yazare. Memita so cha puthore. Mata maduda Sanaraina, Memita da asum na hairi. Imagi Memita. Nahakbu mama oizarage hairi. Nupadubu isa na yaning labra. Hayu imada. Ima, nasagide ima hoina phanaba tawbiro. Ima hoina yabada nasasu yarage. Onthokna nungsikreda imaugi wahai wadase aduni ima ipagi apambada aikhoina su indawbani. Ado inambema yaragadi luhongbase nanaudi khara thuna hongba pamido. Yumduda imaunaga leibado pamlabani. Aduna yaragadi athubada numit afaba ma lepnaragane hongnaba tawrasi. Hoi hoi. Inamasu hoi haini yazare. Ado oiradi aikhoi amu hannaba tawzarage ko inambema. Paw ase isada su tamurage. Asumna nupa mayunggi mising ado hankhirami. Matam aduda Sanaraina asumna hairi. Imagi bema. Nahakbu nupadubu masaka khangbro. Imadane ikaidana hayo. Khange ima. Isaga hana thengnakrabo. Mamagi wahangase khumba ikairaduna lukthaduna lei. Imagi bema. Nahakse imagi mitadi pikta piklibi angang amagumna urine. Nangsu amu yumnak sagay hongkrani ko. Ima, adumna pukningdu piktagano. Ima na adumna tawrabadi nasayumga palaray. Sida sum ima hoyga layrasi ima. Ibema madu yade. Nakhoygi mafam khanglabadi ima so haraw dawribani. Nang pabungda su paw ase pinaba tawraki. Asumna amu matam khara haujinki. Haujikti babu su machagi paw tabadagi langfaidagi helaki. Nong nini matongni namit ado Memita korau da phone tawri. Dato chak charaba. Chare. Ado matam sidi nangi wahang do soidro. Namit taram dai sidaba P11 heidi. Dato tabro. Mi sumhang baneba. Ado dato ima hoina matam lepkrabo. Hoi lepkre. Kidaroge. Hayeng amu ngamura harakanu ko. Aigi hanglaba thamoi sida nangna mesindoini ko. Datondi nangna loirabane. Datongi naksida nungsibi nangna lengdana leibado pamlabane. Daton yariba adamaina haijalakano. Nanakta lakninge ba hekta. Hongai ngamdaba tawgano. Aisa nangtagini daton. Ado Memita kinam hayura. Hayo dato. Ado arubadi harakanu ko khumbanga moyeba. Hoi he. Dato na karamba matamdabu aruba haikragene. Ado dato hairo taningeba. Hoi hairage. Phondo nakongda kanna napsalo. Napsale sat hairoba. Memita ngasi sa dadagi wakalsa pothatre. Miku pungsa khuding nangi nangakta. Jarasu, tumasu, chalasu. Nangakta ngare. Dagi mit mangsida. Mung hadraba nangi saktamdana. Leengdana lebigadaba matamda. Hausik. Mikupsida oheningi Memita. Daton. Aisu daton bo. Thamoida Ishwar amagum lacharibane. Daton bo aigi oina. Taibang sema mapuna pinabibasa. Pokpagi mahaibu yale khalibane. Ada dato
ꯅꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯗꯤ ꯊꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯋꯦ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝꯕꯗ ꯗꯥꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ ꯗꯥꯇꯣꯟꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯗꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏꯕ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯊꯤꯅꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨ ꯗꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯕ ꯀꯣ ꯗꯥꯇꯣꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤ ꯉꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯇꯦꯅꯦ ꯗꯥꯇꯣꯟ ꯀꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯩ ꯍꯪꯂꯝꯃꯒ ꯍꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯪꯂꯝꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯇꯣꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯨꯗꯤ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯪꯁꯨ ꯍꯪꯂꯛꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯔꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯅꯥꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ ꯗꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯀꯩ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯆꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯟ ꯇꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯏꯆꯥꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯁꯣꯛ ꯆꯣꯛꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯡꯀꯪ ꯀꯪꯈꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯡ-ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯥꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯁꯨꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯁꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯨꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯅꯥꯔꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯍꯤꯞꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯕꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯃꯁꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯏꯅꯦꯗ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯔꯕꯣ ꯏꯅꯦꯗꯒ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯅꯦꯗ ꯁꯥꯎꯗꯤꯌꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯏꯅꯦꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯦ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯅꯨꯋꯣ ꯏꯅꯦ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯏꯅꯦ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯥꯕꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯐꯔꯣꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯏꯅꯦ ꯗꯥ ꯀꯣꯔꯧꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯅꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯗ ꯌꯥꯔꯤꯕꯣ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯏꯅꯦ ꯊꯝꯃꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯗꯤ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ
Humni suba namita Koro amadi mane thoibisu Memita gi manakta laglaga Memita bu noknaba wari kaya sarami aduga mane thoibido mapanda thokre mane thoibi thokrabada Koro Memita da munna yengduna leirami aduga Memita gi maithongda tariba samlang ado makhutuna napada thambiri aduga tablapa khonjalda daton gi Memita se wakal khar chauthopodam doctor nasu wakal wahan gano haribadudi adunane wakal chauto datona nanakta leiraba phawba nang harauba phawdabra Memita daton kapkano ai karisu tauroi tanja da Memita de wa mayek singdaktre daton kotto amuk tapiro daton naki kudang se paiduna natung ilo haiba tamlam traba male laina papiaina daton bo yamna wale daton ki wahi khuding di ngasisu amata kaudana thamoy nang datla tuna leiri kari kumba aina taibang hadokrabasu daton ki nuksibade ai ki tawai duna kauda boy jage ko dato Memita adum takap kano daton khange nang se aite gine se adu sharpade no nang na nokpado ukhida ba koire Memita daton ai ki phone do amuk ta bibiyo karino ama yenghan ke Korona phone do Memita da pirami daton do ai ko enina tana kiwa message mayam do amata kaktana yauri bane daton ai ware ai bu pangkat piyo niku amatang oirabaso daton ke amak pa yaudrba tanang da potasake Memita se daton nang ataro se nang kishudori daton na isidi se kishukan ganu ko nang na dun na tawrabadi ima su potafum kangre nene thoibi su potare se ngayak potaro se mikup aduda makhol thokta Memita na samna thamoy da khanjai daton nang se karigino asuk yamna nuksiriba se mapok thirabi laina pakpi egi maramdagi daton na hausu wari ko ngasidi daton aina sikrabaso daton ki nuksibadi aigi thawai na pusaki ko daton bu aina tamoy seng na nuksi aigi punsigi ahan nuksiki panakse aina so yamna nuksi daton asi hairaga milu animbak pirang sintharaki Memita tumina laikre Korogi mathanungda Memita ge aroiba yahib oikre Korode Memita bu konduna pothana ba thembiri asumna tumina ngahak leiringai Korogi makut khudangda ising marik ani ahum taraklami matam aduda Korona makhuta yenglami matam aduda Korona khangki khudangda taraklibasi Memita ge senglaba amak pa yaudraba mitlu pirang ni haibado Koro Memita da yenglui mitlu animal pirang na luptuna leirami masa ado khara leithoklaga pirang ado taithoklami matam aduda Memita gi masa pumbado masi lengda sor hondana tumina leirami
Koraugi makhutna mamai adu pairaga Memita haina kausei adubu tabikhidre lamhenbi kanagi mafamda wahai pumba aremba takibagum Koraugi wahai pumba aremba takre thingba ngamda haurakliba maigi pannadusu kaikhibadai thamoi chakna kaptuna Memita bu kaujari Matamaduda Mane Thoibi Mama Sanarisu Parpap Sanglaktuna Memita bu tanaba kaujai Adabo pumnamakto aremba takre Hausikti Memita aroiba oikre haiba khangnare Mayamado Memita bu kauduna kapjai Koraude angawa haidoikre Memita nang aibu thadolaga chalabro hayo Daton ka sagadaba wari mayam wali Daton bu warabro Memita Nahag yautraba puside maming tagi pulsi ahore Memita Na kumaroidro Memita Nang kumaroidro Ngayhaki mato Memita gi mase matai mapabungso Memita gi manak yauraktuna thamoi pendana kapchari Aroi boikre halaklaroi khallubada Korau wangang khidre Yomgi miyoi singna Memita bu putharaktuna Korau masamak yauna Memita gi haksang poloi ba yauki Namit adugi namitangi matamda Korau Memita gi haksang poloi khiba mongphamda laktuna asumna kaplaga hairami Memita Nahakti Aiba nushibanate Daton ba wahan ba Miyot pini nangdi Nang ay amata oiramdahay Daton mo tadaw po nga binahagti Miyot pini Nang miyot pini Daton so natungila ka ni Nahaki hagsang poloy kibaki Chak poloy kidraba singa sida tinduna Ito amta sida ka ni Nang ay Taibangda tungna drabaso Lairam lenda tungna si ko Memita Nang ay ginagsipan tungdi Mongpam sina oirasano Asi hairaga Memita poloi bada May na tumna chaki daba sing ama Mongpam da laukatuna Mabukta hanjin tinjan jaduna Korau so Mongpam adumagdada Mathoy thakirami Aseng banu shiba oikibana Amana ama udabada Karam na naitom hingningani Memita amade Korau gi nuksiba Aseng banu shibani Memita bu ningjaba Nuksijaba asina maram oiraga Korau masana Sibagi lambida Khongdakibani